Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. 3 kali ya maksudnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wa syukrulillah la haula wala quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, amma ba'du. Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, alhamdulillah syukur pada pagi hari ini kita bisa bertemu dalam majelis ini. Telah hadir juga guru kita, guru kami Tuan Haji Ismail bersama keluarga, bersama tim manajemen rombongan. Alhamdulillah Tuan Haji ini baru selesai kemarin ada agenda di Turi, tepatnya di Desa Sidosari, Kelurahan Wonokerto, Kecamatan Turi, Sleman. Alhamdulillah, selamat datang kembali. Bapak Ibu, alhamdulillah. Ini saya tidak cerita satu gambar ini yang awal-awal sebelum kita masuk materi. Ini adalah masjid yang kita insya Allah akan bina, ya, akan bangun. Kalau bahasa Malaysia membangun itu bina. Jadi seperti membina masyarakat, bangunan pun itu dibina Bapak Ibu sekalian. Alhamdulillah. Ini adalah proyek pertama kita, insya Allah, karena Rasulullah juga mulai dakwah dengan membangun masjid, maka Tuan Haji ini dakwah untuk di kaki Merapi ini, alhamdulillah insya Allah akan dimulakan juga dari masjid. Jadi alhamdulillah bisa hadir beliau pada saat ini meluangkan waktu. Alhamdulillah karena siang nanti, sore nanti beliau sudah harus berangkat ke airport. Ya, jadi tak bisa banyak waktu, tapi insya Allah beliau sudah komitmen terhadap majelis-majelis seperti ini. Bapak Ibu jika nanti menginginkan agenda ketika beliau masih Jogja, insya Allah bisa diluangkan waktu ini. Oke, untuk memulakan saya akan coba sapa dengan yel-yel, boleh? Boleh? Saya tanya ya. Apa kabar Bapak Ibu? Alhamdulillah. Ini karena hadirin kita ingin semangat ya. Ada antusiasme yang kita harus tunjukkan. Boleh? Bisa? Jadi ketika saya tanya nanti apa kabar Bapak Ibu semua, Bapak Ibu jawab dengan alhamdulillah. Luar biasa. Allah Akbar. Boleh? Nah, mirip training enggak apa-apa sekali ya. Apa kabar Bapak Ibu sekalian? Alhamdulillah. Luar biasa. Allahu Akbar. Nah, sekali lagi boleh? Yang lebih semangat. Apa kabar Bapak sekalian? Alhamdulillah, luar biasa, Allahu Akbar. Alhamdulillah. Tuan Haji Ismail insya Allah akan menyampaikan materi sesuai dengan yang disampaikan dalam publikasi untuk para generasi muda bagaimana membangun ekonomi umat. Siap? Siap. Alhamdulillah. Bapak Ibu, jadi nanti silahkan ketika beliau menyampaikan materi diberi kesempatan untuk menyampaikan karena ada beberapa hal. Sampai mungkin kalau ada pertanyaan kita akan lanjutkan di sesi pertanyaan khusus. Bisa? Terima kasih. Mungkin panitia nanti bisa mengkolekkan pertanyaan, bisa tulisan, bisa ya? Oke. Waktu kami haturkan kepada Tuan Haji Ismail. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asbahna wa asbahna billah walhamdulillahi la syarika lah, la ilaha illa wa ilaihi nusyur. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan wa ma kana minal musyrikin. Yang dihormati Bapak Pengurusi Majlis, yang dihormati tuan rumah, seisi keluarga, yang dihormati seluruh Bapak Ibu yang hadir pada acara di pagi ini, membicarakan tentang dua topik yang ada kesamaannya, yaitu tentang ekonomi dan tib nabawi. Jadi ada dua di sini.
Satu ekonomi, satu tib nabawi. Baik, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana yang pertama sekali perekonomian Islam ini jarang sekali dibincangkan oleh orang, sehingga kan ekonomi itu dikira kadang-kadang urusan dunia. Orang anggap ekonomi ini urusan dunia. Orang yang bergerak dalam ekonomi orang dunia, orang cinta dunia. Sehingga kan berlaku pemisahan ekonomi ini dalam konteks kata pemahaman sekularisme yang meletakkan ekonomi itu bahagian tidak ada hubungan dengan akhirat. Ini satu penyelewengan pertama yang berlaku dalam umat Islam. Kemudian kita melihat bahawa kita harus memiliki satu kefahaman bahawa sama tajamnya di antara harta Khadijah dan pedangnya Sayyidina Ali. Sama tajam, sama kuat. Harta Khadijah dan pedangnya Sayyidina Ali. Dakwah itu menyebut. Jadi oleh sebab itu menjadi orang yang memiliki ekonomi yang kuat ini menjadi salah satu tujuan dakwah itu sendiri. Maaf sangat-sangat. Kita tengok di Merapi. Masya Allah di Merapi ini. Bagaimana beberapa tempat yang kekurangan air akhirnya dikuasai oleh ajaran daripada ajaran-ajaran yang lain, kerana mereka telah memberikan sumbangan untuk masyarakat itu mendapat sumber air, akidah lagi terganggu. Di mana Abdul Rahman bin Auf, di mana Abu Bakar As-Siddiq, di mana peniaga-peniaga ulung yang pernah membeli telaga orang-orang Yahudi lalu diserahkan kepada Islam, di mana? Kita hari ini umat Islam kaya, tapi Islam itu miskin. Sebabnya umat Islam ini yang pertamanya memperkayakan diri sendiri, sehingga kan kekayaan itu digambar ceritakan dalam bahasanya, biar langit runtuh, biar bumi pecah, asal jangan menimpa petiwang aku sendiri saja. Ya, apa yang punya berlaku diri sendiri, itu yang menjadi utama. Jadi ini menjadikan manusia ini kaya, tetapi tidak ada sumbangnya kepada Islam. Kalau ada sumbangan bagi Islam, wang kecil, sisa dari beli ikan di waktu pagi, sisa daripada berjualan sikit-sikit wang kecil. Bukan berarti kita mengecilkan wang, bukan. Tetapi mana wang besar? Wang besarnya itu digunakan untuk yang lain, untuk membangunkan satu struktur ekonomi yang dibawa oleh orang Yahudi. Kita lebih senang kalau membeli itu, Masya Allah. Kalau orang kaya satu rumah ada 5 buah mobil kaya mewah, jiran di keliling itu sudah 3 hari tidak menemui makanan, hanya makan makanan apa bagainya. Jiran itu entah pendapatannya, sedangkan dia memiliki rumah. Jadi kekayaan itu lebih kepada penumpukan kekayaan pribadi, tidak wujud kepada memberi sumbang kepada umat. Akhirnya jadilah masyarakat dikenali sebagai material, masyarakat yang hanya memandang bahawa harta benda itu adalah untuk diri sendiri. Baik, Bapak Ibu sekalian, ada pula sekelompok lagi kita yang berjaya, misal kata begini, membuka pesantren, diinfakkan orang dengan tanah, tetapi tanah terbiar kosong. Satu permasalahan lagi bahawa pengolahan kepada segala sumber hasil bumi itu tidak bisa dilakukan.
tanah kosong, terbiar, tak ada sektor ekonominya, maka tidak ada pendapatan ekonominya, sehingga kan akhirnya harta yang ada itu juga tidak berkembang biak, dan akhirnya dia hanya sekadar menjadi aset dalam akaun rekening menulis bahawa pesantren ini memiliki 45 hektar tanah, tapi 45 hektar tanah yang terbiar kosong, tidak ada hasil. Kedua. Ketiga ialah situasi kita pada hari ini tidak, kalaupun sudah ada niat cita-cita untuk besar, tetapi tidak ada ilmu untuk mengolahnya, tidak ada pengetahuan untuk mengolahnya. Akhirnya yang terjadi, umat Islam itu hanyalah umat yang mengikut di belakang imamnya Yahudi dalam ekonomi. Dalam solat dalam masjid, ya imamnya insya-Allah Muslim. Di dalam usaha yang lain insya-Allah Muslim. Tapi dalam ekonomi, imam kita, imamnya selalunya umat Islam adalah orang Yahudi. Kita mengikuti, terus mengikuti, sampai tak pernah kita menjadi imam di dalam ekonomi ini. Sampai anak-anak terpaksa kadang-kadang terkeluar daripada Islam kerana untuk cari makanan sesuap nasi, kerana kesusahan orang menukar akidah, kerana makanan dan ekonomi. Jadi oleh sebab itu, maka pada hari ini perbincangan kita bagaimana nak mengalihkan kedudukan itu, supaya imam ekonomi itu adalah Muslim seperti imamnya di dalam masjid. Dan insya-Allah mari kita lihat apa yang disediakan. Jadi oleh sebab itu, maka ada 5 pilar perjuangan. Seperti Masjid Demak, masjid yang kita bangunkan di Merapi, di Sleman, di Turi ini mengambil contoh model Masjid Agung Demak. Raden Fatah, putra yang pertama daripada kerajaan Majapahit yang memasuki Islam, yang memulakan pembinaan ini, sehinggalah Islam itu mendarat di serata tanah ranah yang dimiliki kita pada hari ini. Kita bangunkan semula, tapi separuh saja, sebab kawasannya tak besar, separuh saja. Jadi kalau nak tengok Masjid Agung Demak, nak tengok bentuk dan sebagainya, ayo silakan pergi ke Merapi. 2 bulan lagi siap BBA sinilah dengan izin Allah. Ada 5 pilar, tiangnya 5, tapi kalau lihat di bawah 4. Mana pilar satu lagi? Nanti bapak pergi lihat. Pak Haji kata pilarnya ada 5. Tengok-tengok ada 4 je. Hitung di mana? Mana pilar yang kelima? Pilar yang kelima tu di atas. Yang atas, yang paling tinggi, duduk satu pilar, tidak berpijak pada bumi, tapi ada di atas. Daripada bumbung, menongkak bumbung di atas. Nanti kita lihat. Maka 5 pilar itulah perjuangan ekonomi umat Islam. Apa dia? Yang pertama, kita lihat. Yang pertamanya ialah bertemu dan berpisah kerana Allah. Ini untuk meraih sebuah sukses berada di bawah arasy Allah. Bertemu dan berpisah kerana Allah. Macam bapa ibu datang hari ini, subhanallah, bertemu kerana Allah, berpisah kerana Allah. Saya gembira sekali bertemu hari ini. Sekurang-kurangnya nanti kita bangun di akhirat, kita pernah bertemu kerana Allah, bukan kerana wang. Kalau orang itu bertemu kerana wang, dia berpisah nanti juga kerana ketiadaan wang. Tetapi dia bertemu kerana Allah, dia berpisah untuk membawa siri dakwah untuk mengagungkan Allah. Itu Masya Allah. Jadi walaupun kita bercakap tentang bisnes, tetapi bertemu dan berpisah kerana Allah. Yang kedua, mencari rezeki yang halal melalui mata-mata syariah. Yang ini jangan tersalah faham, nanti akan saya terangkan. Yang ketiga, produk halal, tanggungjawab bersama. Semua kita mempunyai tanggungjawab untuk membangunkan produk halal.
boykot produk Yahudi dari kita untuk kita. Apa? Sudah sepakat masyarakat di sini, mari kita buka sebuah kedai kita sendiri, sebuah pasar raya kita sendiri. Sepakat masyarakat dekat sini, kita pun membukalah pasar raya. Tetapi di dalam pasar raya kesemuanya produk Yahudi. Betul atau tidak betul acaranya? Semua sudah sepakat membuka pasar raya di sini, lalu kita pun membuka pasar rayanya. Tapi produk di dalamnya, inti di dalamnya itu daripada produk Yahudi. Percaya atau tidak kita? Masih belum percaya. Jadi ini clue yang sangat penting dari kita untuk kita. Clue yang sangat penting inilah mulanya hijrah Rasulullah SAW itu menegakkan iman wa man. Iman dan harta benda. Masjid Quba, iman. Man, pasar yang dibina oleh Rasulullah SAW. Kenapa Rasulullah membina pasar? Sirah menceritakan bagaimana kepentingan pasar itu. 6 bulan sesudah itu pasar Yahudi tutup. Kenapa? Karena sahabat tak sanggup berbelanja melainkan di pasar kita sendiri. Begitu. Kalau umat Islam ini memahami konteks dari kita untuk kita, Yahudi mengemis dengan kita, mengemis minta makan dengan kita. Tetapi kita tidak mengukuhkan ini. Kita jual produk mereka seperti rumah ini. Kita angkat tiangnya ke atas, bumbungnya lagi tinggi ke atas. Tiangnya kita, pilanya kita, bumbungnya mereka. Banyaknya pasar raya seisinya dengan produk-produk daripada Yahudi, bukan melemahkan Yahudi, malah menguatkan Yahudi. Begitu kita faham ya, bagaimana ekonomi itu diolah. Selesai. Okey, jadi perusahaan ini dibuat dengan khususnya atas nama perubatan tradisional Al-Wahidah ataupun herba penawar Al-Wahidah. Kerana ada satu titik lemah pada umat Islam. Titik lemah pada umat Islam ini selain daripada ekonomi ialah perubatan. Bapak saya dalam perjalanan saya daripada Jakarta nak pergi ke Bandung, singgah di satu tempat mereka buat pengobatan. Saya bicara kenapa orang seolah-olah macam nak melarikan diri. Rupanya sudah satu desa terkeluar daripada Islam, murtad gara-gara kerana sebuah tempat pelatihan herba yang diadakan di situ. Sebenarnya adalah kaedah missionaries untuk memberikan dakwah mereka untuk memurtadkan umat Islam. Orang sakit, Pak. Semalam ketika saya duduk di Merapi, ada 3 orang sakit. Lewat malam seorang lagi sakit. Datang jauh-jauh tu dia ke Madiun sampai ke mentah, saya tak tahu ke mana sebenarnya. Dia stroke macam ni. Stroke 10 tahun. Stroke, tidak bisa angkat ni. Dia bertanya, ada ubat untuk menghilang stroke? Saya kata ada. Likulli da'in dawa. Setiap penyakit ada ubat. Bisa sembuh kan? Saya kata kesembuhan itu minallah, daripada Allah. Pernah melihat orang sembuh? Saya kata selalu, bukan kadang-kadang, selalu. Saya nak cerita yang terbaru sekali, orang itu koma 2 tahun tidak bergerak begitu, makan ikut selang 2 tahun. Dia guna herba kita hanya 10 hari saja, bisa bangun, bisa bertutur semua. 2 tahun dia tidak makan, tidak minum, tidak sapu, hanya tetes di mata saja obatnya, dengan izin Allah.
di Indonesia. Kenapa terlalu ramai anak-anak autis? Kenapa? Sebuah konspirasi. Macam mana nak hilang anak autis? Suka nak dihilangkan. Ambil tetes di mata saja. Bismillah, dia agresif, berhenti. Dia sudah tak agresif lagi. Baru-baru ni ada seorang yang hilang akalnya. Dia akan menjerit. Lalu orang muda menjerit. Setelah diteteskan pada matanya, sudah tak menjerit lagi. Jadi ini adalah merupakan ketemadunan pengobatan Islam itu yang saya sebutkan ini, yang tidak ada yang lebih tinggi pada itu. Saya pernah membuat satu sijil yang lepas, sijil ASEAN. Seluruh orang ASEAN belajar. Ada satu orang doktor yang dia pergi bukan tujuan untuk belajar, tujuan untuk mencabar, tak tengok pengobatan Islam itu apa, seperti apa. Awal-awal intronya begitu, tetapi sesudah beliau mengikuti itu, dia pulang hasil sijil itu. Mesej pertama saya terima orang yang hasil mesej kuliah itu, beliau lah mengatakan, inilah sebenarnya pengobatan yang ada dalam dunia pengobatan. Nanti kalau bapa ada pertanyaan tentang penyakit, saya jelaskan melalui pengobatan Nabi SAW. Daripada penyakit migrain sampailah kepada penyakit kanker, berdasarkan sunnah Nabi SAW. Masya Allah, ajaib, terlalu ajaib. Kita rupanya hari ini kita tidak mengetahui sesuatu yang luar biasa dalam pengobatan ini, sehingga kan kita menyerahkan pengobatan itu juga kepada doktor pengobatan Yahudi. Pagi semalam saya jumpa satu kasus, orang pergi ke tempat kita ke tempat kita lihat ada seorang bapa yang vertigo ni. Otak. Bapa tu saya pergi pegang kasut dia, tak bisa buka mata. Kalau buka mata seperti bangunan yang mau diterbalik-balikkan. Saya kata ini kalau perawatan moden mengambil masa yang cukup panjang untuk sembuh. Kalau saya pernah melihat, biiznillah, dengan pengobatan herba alamiah tib nabawi ini, belum sempat 3 hari, biiznillah sembuh, sudah bisa berjalan. Hari ini sudah sembuh. Hanya menggunakan daun papaya saja sebagai pengobatan. Siapa buat pun boleh. Bukan ini Pak Haji ada baca-baca, ya baca surah Fatihah, itu saja. Bagi dia daun papaya, Masya Allah. Asam urat, sakitnya luar biasa asam urat ni. Menangis pada malam hari. Kalau tak menangis bukan asam urat namanya. Asam urat kena menangis. Menangis tu, betul asam urat. Masya Allah, cari obat ke sana, ke sini, ke sana, ke sini, makan ubat-ubat kimia, rosak ginjal, jadi mah perut. Sedang tu penawar ada di depan rumah, gratis saja, pokok ketupat air tu. Tapi tak belajar, tidak mau untuk menambah pembendaharaan ilmu kita. Itu di antaranya. Jadi Masya Allah, apa yang saya sebutkan ini, salah satu daripada orang kita ialah kerja kuat-kuat, kemudian beri wang kepada perawatan sehingga akan jadi fakir miskin kerana perawatan yang gara-garanya mau sembuh. Padahal kalau dia kembali kepada tib nabawi, sangat murah, mudah, tidak menyakitkan, dan paling cepat bereaksi dalam tubuh badan kita. Nanti kita diskusi dalam aspek mana pun. Jadi Bapak Ibu sekalian, saya pernah pergi ke satu forum doktor di Jakarta. Habis di belasahnya Pak Haji. Doktor membuat hujah. Doktor, kami belajar ilmu kedoktoran, kami lebih faham tentang obatan. Kita sebut kata Syekh Ata'illah dalam kitab Al-Hikam mengatakan bahawa yang menjadi hijab manusia dengan kebenaran itu ialah ilmunya.
Karena kamu mengaku kamu mengetahui kesemuanya, maka pada ketika itu Allah hijabkan sesuatu hikmah baru dalam diri kamu. Rujuk HIV 6 minggu saja. HIV sembuhnya 6 minggu saja. Mana ada obat bisa sembuh HIV 6 minggu? Mana ada? Saya bagi tahu sekarang pun boleh. Bapak buat sini, siapa kena HIV bagi, diisilah sembuh. Ambil daripada hati buah nanas. Buah nanas tu hati dia tengah. Buat jus, minum satu hari 3 biji. Pagi, sore, pagi, siang, sore. Sembuhlah HIV-nya. 6 minggu. Saya pergi ke Padang, Masya Allah, diceritakan ada satu orang HIV. Saya sudah duduk begini, dia datang pegang kita punya kaki, Pak tolong saya. Saya rasa malu dengan orang. Kalau bisa sembuh, dia kata bisa sembuh HIV. Saya kata semua penyakit bisa sembuh dengan izin Allah. Kalau tak sembuh, meninggal, mati. Mati pun takdir Tuhan, tak ada siapa yang boleh lawan, mati. Dia kata kalau sembuh, saya beri restoran rumah makan saya di bawahnya diternak ikan lagi. Tak ngapa saya kata. InsyaAllah, saya kata saya ambil masa 6 minggu. Tapi harus dibuat penelitiannya di Jakarta. Bapak ikut saya pergi ke Jakarta, ambil tes darah. Ternyata betul. Kemudian saya bagi herba. Minggu yang keempat, saya kata kita tes pada minggu ke-6. Dia kata pada hebat, dia tak sabar. Dia tes pada minggu yang keempat. Dia datang bertemu saya, bawa surat daripada doktor. Tak ada mengetahui itu bapak tolong buka. Pak Haji tolong buka lah, tulisan lah. Dia kata bismillah, buka saja lah. Dia kata Pak Haji buka saja. Buka. Sudah not detected virus HIV-nya sudah tidak ada lagi kuasa. Baru 4 minggu. Saya kata ada 2 minggu lagi. Dia kata Masya Allah, macam mana ini boleh berlaku? Saya kata kita tak boleh jawab bagaimana ini boleh berlaku, sebab kesemuanya minallah. Jadi bila kita bicarakan dua aspek ni, ekonomi dan perubatan, saya nak bagi tahu, orang kita kerja bagus tapi buang wangnya di tempat mengambil obat. Hemodialisis. Allah, kenapa nak hemodialisis? Kalau mereka mengetahui tentang pengobatan Nabi, mereka tak akan lakukan hemodialisis. Percayalah. Pakai selang. Kenapa nak pakai selang? Oh, kenapa tak pakai selang? Jantung itu ada ketersembatan, ada plak di situ, darah tak boleh mengalir di situ. Ya, kalau darah tak mengalir, kita alirkan darah itu. Bagaimana cara nak alirkan? Macam mana nak alirkannya? Ikut sunnah Nabi. Back to sunnah. Macam mana sunnah Nabi? Baca dalam hadis Nabi. Nabi kata cuka adalah sebaik-baik makanan yang telah dan sebab baik makanan yang diamal oleh Nabi-Nabi sebelumku. Dan tidak akan miskin orang yang ada cuka, rumah yang ada cuka. Jadi pengobatannya dengan cuka. Buka plak ni dengan cuka. Cuka apa? Cuka bukan cuka sitik yang kita guna di rumah itu. Cuka daripada apa? Cuka daripada kurma, dipanggil khal. Cuka daripada buah-buahan yang bersifat alami. Cuka yang bersifat begitu. Bukannya cuka yang kita makan di rumah kita. Jadi akibat daripada tak kena cuka, akhirnya operasi. Sila dok, operasi jantung saya. Dia letakkan selang kat sini, saya beri doktor. Doktor itu wang. Habis wangnya selama ini dikumpulkan. Ekonominya lumpuh. Gara-gara tidak melihat tip Nabawi. Oleh sebab itu, hubungan ekonomi dan tip Nabawi ini mempunyai hubungan yang kuat. Jangan sampai kerja teruk kita, kerja bagus kita, kerja pintar kita itu akhirnya terkuras semua ekonomi gara-gara kerana obat semata-mata. Mari kita kembali ke sunnah Nabi, pengobatan yang paling mudah, paling murah dan tidak menyakitkan. Masya Allah. Saya kira itu yang saya intro ya. Saya tunjuk gambar-gambar saja. Ini herba, okey.
Kita bermula kurang lebih tahun 86 pengobatan ini. Seterusnya, untuk mengkaji tentang tib Nabawi mula tahun 86, disambung di Yaman oleh seorang syekh bernama Syekh Abdul Majid Al-Zindani. Itu guru kita yang membuat pengkajian tentang pengobatan sunnah dan Al-Quran. Masya Allah, saya boleh ceritakan betapa tinggi dan hebatnya. Selesai? Ya, selesai. Ini usaha-usaha daripada apabila kita dah berjaya itu, maka program saya difahamkan Ustaz Fazal ada datang ke sini. Antara programnya ialah membuat kubah-kubah untuk dihantar ke Irian Jaya, dibuat juga program-program dakwah di negara di Thailand, di Kemboja, di Vietnam, di negara-negara yang minoritinya umat Islam untuk diselamatkan. Masya Allah, Masya Allah. Selesai. Jadi itu ada di antara. Yang kedua ialah apa yang saya nak sebutkan di sini ialah kita membuat rangkaian yang dikenali sebagai Radik Halal Mat. Radik Halal Mat ini pada hari ini saya nak berbagikan bapa ibu semua kopi radik. Mana kotaknya? Itu dia. Itu dia lagi. Kita buka ini dalam satu itu ada beberapa saja. Nak bagi cuma satu saja saja, bukan satu kotak. Satu saja. Satu kotak, insya-Allah kena pergi ke Merapi lah, ikut pelatihan. Itu dia. Buka itu. Ya. Ada lagi kitchen. Kitchennya ada kita. Saya bawa kitchennya. Bawa kitchennya. Ini salam pengenalan saya. Salam pengenalan saya di Jogja. Tinggal di Merapi, di Turi, di Sleman. Nanti kapan-kapan datanglah ke sana. Saya ada di sana insya-Allah. Ya, saya ada di situ mengembangkan tanaman obatan di Merapi tersebut. Juga pelatihan, pengobatan dan juga bisnes. Di situ. Itu dia beri kitchen itu. Alhamdulillah. Ini segera berbagi. Ada 2 produk ya. Gantungan kunci. Kitchen itu gantungan kunci. Kenang-kenangan dari Belanda. Okey. Saya terangkan tentang kopi radik. Bila bapak membaca, ya ingat ya, cara membacanya, cara bacanya. Apa ya? Ini adalah kopi radikku. Coba sebut radikku. Radikku berarti milik bapak ibu sudah. Bukan radik Pak Haji, bukan. Radik Pak Haji seorang. Radikku jadi bapak semua memiliki. 2016. Ini satu fakta penting. Bapak ibu sekalian, 2016. Ibu-ibu belum ambil ya, bagi dulu ibu. Ini satu fakta penting. Saya nak mengajar tentang bisnes sedikit dan pengobatan yang segera dibagi ya. Fokus ke materi ya. Ya. Ada yang belum dapat? Sudah semua? Iya. Okey, kita dengar formula ini. Dengar formula ini. Ini formula bisnes. Formula bisnes ini, sesiapa, barang siapa yang memegang bisnes kopi di mana-mana negara, dia akan jadi pembisnes nombor 1. Saya ulangi. Barang siapa, sesiapa yang memegang bisnes kopi di mana-mana buah negara, dia akan jadi pembisnes nombor 1. Contoh, Starbucks, pembisnes 10 terbaik dunia. Contoh, Nescafe, yang menguasai di seluruh dunia. Contoh lagi, Ali Cafe, perniagaan
Mereka yang menguasai kopi ini satu perniagaan yang besar. Tetapi tolong tunjuk kepada saya di mana pabrik kopi Muslim, negeri yang mengeluarkan kopi Arabica dan Robusta di Indonesia. Mana? Tidak ada kan? Tak ada. Ada satu saja. Kopinya, pabriknya di Palembang, milik Pak Haji Ismail. Satu. Bila kita pergi ke sini, saya nak sebut 2016 kopi kapal api menjual sebanyak 18 triliun. Saya ulangi, menjual sebanyak 18 triliun. Pada jumlah setahun 2018. Sadar atau tidak bahawa hampir 80% yang berbagi 18 triliun itu adalah umat Islam. Bapak Ibu sekalian, bisa tak kalau 18 triliun itu beri kepada Pak Haji? Bisa? Bisa. Bisa tak kalau 18 triliun itu bagi sama Pak Haji? Biiznillah tahun ini kita sama akan beri pada 250,000 jamaah haji mengerjakan haji di Mekah. Kita akan titipkan kopi Pak Haji ini kepada mereka, supaya ketika mereka melakukan labbaik Allahumma labbaik, ketika mereka melontar jamratul ula, wusta dan aqabah, bismillahirrahmanirrahim, Allahu akbar, pulang mereka mengangkat satu benda yang betul. Maka apabila sudah besar, Pak Haji hadiahkan ke semua untuknya itu untuk umat. Mau atau tidak? Mau. Semua dibagi. Tidak ada sisa pribadi. Tidak ada. Ambillah untuk umat. Bermula daripada mana? InsyaAllah bulan April nanti pertemuan dengan semua kepengurusan tinggi Gontoro, pengurusan tinggi pesantren-pesantren. Ada tak di kalangan kita yang pesantren yang nak jadi pembantu kepada kita untuk kita ubah daripada kapal api jadi perwakilan Pak Haji? Pak Haji ni bukan Pak Haji Ismail, bukan. Ini perwakilan haji-haji. Perwakilan haji-haji sedunia. Cuba Bapak bayangkan apa yang akan berlaku. 19 triliun, 18 triliun satu tahun. Sayang umat Islam, mereka bagi tak kena tempat. Wang mereka berikan, mereka infakkan dalam bentuk membeli makanan, tapi tidak menguatkan diri mereka baik. Itulah kelemahan ekonomi yang berlaku pada umat Islam. Itu dia. Kemudian seterusnya, jadi apa? Subhanallah, kenapa lagi tu? Okey, jadi produk halal. Kemudian bersama dengan produk-produk ini, mereka masukkan yang haram. Masukkan yang haram. Masuk gelatin daripada babi, masukkan lemak daripada haiwan, masuk plasenta di dalam bedak, masukkan lagi bahan-bahan yang haram yang diambil oleh umat Islam, sehingga kan umat Islam jadi lemah tanpa disedari. 2 juta umat Islam berkumpul berdoa kepada Allah, tetapi doanya tidak setajam doanya para sahabat. Sebab apa? Dalamnya sembah yang haram, dalam tubuh badan yang sembah yang haram, obat daripada yang haram, kapsul cangkang itu pada yang haram, pengobatan insulin itu daripada yang haram, keras batu. Pergi ke Mekah pun kena buat injection meningitis yang haram itu dah babi.
umat Islam. Seterusnya, tanggungjawab kita. Kalau kita kata tak boleh sabun ini, mana sabun kita? Kalau tak boleh pasta gigi, mana pasta gigi kita? Bapak setuju tak kalau saya sebutkan begini, bahawa kita mulai hari ini kita akan mengubah daripada ekonomi yang tidak soleh kepada ekonomi yang soleh ini. Kita mula dengan pasta gigi. Semua kita bismillah, kita menukar pasta gigi di rumah kita dengan pasta gigi Pak Haji. Setuju tidak? Setuju tidak? Sanggup pulang ke rumah, ambil itu, bismillah, ya Allahu Akbar, balik. Ni pasta gigi Pak Haji. Boleh tak? Ya, mana pasta gigi? Ini kalau pasta gigi Pak Haji mati, tutup pabriknya, berdosa orang Jogja. Berdosa orang Jogja. Sebab Pak Haji dah sampai minta pertolongan, mohon. Balik. Pulang ke rumah nanti lakukan sikit action. Action macam kita pergi melontar Zumrah, ular Wasat Aqabah tu, ambil batu 777. Lakukan action. Sebab apa? Kita memang umat yang melakukan action. Takbirnya Allahu Akbar, tetapi takbirnya tidak ada ruh. Lakukan action. Pulang ke rumah, bismillah. Hari ini aku telah mengikuti satu kursus, satu kuliah yang menceritakan kewajipan untuk kita ekonomi dan dakwah ini. Maka aku berubah mulai pada hari ini. Aku mengambil pasta gigi Pak Haji. Setuju atau tidak ni? Radik pasta gigi, setuju atau tidak? Atau yang ada tu bagaimana? Kalau ada yang muslim tinggalkan, jangan buang. Kalau tak muslim buang. Berat tak melakukan itu? Kalau itu berat dilakukan, Bapak ikutlah 1000 kuliah di sini, datanglah 1000 kiai di sini, tak akan mengubah. Tunggu 100 tahun lagi, masih kita berada di titik yang sama, tak akan berubah. Hari ini umat Islam terlalu banyak ilmu, tetapi tidak ada wa'yun Islam, kesedaran. Ilmu banyak, bisa berdiskusi, berbincang, hadis dibahas dengan hadis, Al-Quran ditaksir dengan hadis, Al-Quran ditaksir dengan Al-Quran, mengambil pendapat ulama, tetapi malah air yang diminum pun daripada orang lain, malah pasta gigi pun orang lain, malah kopi pun orang lain. Di mana harga diri kita sebagai penuntut ilmu, orang di bawah naungan sayap-sayap para malaikat, orang yang mendapat keampunan apabila dia berfikir. Generasi para sahabat belum lagi Rasulullah sempat habis, mereka sudah keluar pergi mengamalkannya. Belum lagi sempat, bapak kena merebut pasal Pak Haji, saya mau beli, saya mau beli. Sebab apa? Ilmu dijelmakan di dalam amalan. Pak Haji bisa berbicara 3-4 jam, tetapi kesannya tak ada. Baiklah berbicara sebentar, kesannya besar. Sebab tu saya katakan, andai kata seluruh umat Islam ini mengambil seketul batu, lalu mereka melemparkan pada orang Yahudi, orang Yahudi akan mati kekeringan. Satu batu ni, seluruh umat Islam. Tapi kenapa Yahudi makin besar, umat Islam makin besar? Karena mereka, orang Islam itu sudah lumpuh iman mereka. Mereka tak mampu mengangkat tangan mereka, hatta menukarkan pasta gigi pun mereka tak mampu. Dia belum sabun lagi, belum shampoo lagi, belum cerita pasal cuci kain lagi, belum menceritakan seisi rumah kita lagi. Sudah tak mampu melakukan. Kalau begitu, di mana jelmaan iman yang kita pelajari? Ustaz Somad sudah datang ke sini, ribuan orang hadir. Kita tidak mau jadi seperti ayam yang kita berikan beras, datang banyak, habis beras, mereka pun lari, tidak ada seekor pun yang tertinggal.
Kita tidak mahu orang mendengar, tetapi hanya dipanggil sebagai intellectual exercise, hanya untuk mendapat pandangan keintelektualan, tetapi tidak berubah wahyunya, tidak ada tindakan. Maaf sangat-sangat. Pergi ke Mekah, Bapak pergi sekarang, keluar daripada pintu Masjidil Haram, daripada arah belakang. Di depan pintu itu ada perniagaan orang Yahudi, KFC. Pak Haji, di mana salahnya? Di mana salahnya? Salah atau tidak, mereka lah yang memberi donation untuk membunuh umat Islam. Pak, orang bagi wang bunuh ibu kita, bapak kita, anak kita, kita bisa bersama dengannya? Tak bisa kan? Oh, kita bisa. Jadi Islam itu apa? Islam itu sebuah kesadaran. Bukan kesedaran intelektual saja, fikir saja. Ya, kita mesti begini, bangun qiyam. Betul, bangun qiyam itu betul. Tetapi bangun qiyam tidak guna pasta gigi daripada sumber haiwan. Dikalsium fosfat, serbuk gigi yang dibuat daripada tulang haiwan, tulang babi. Tidaklah begitu. Qiyam, alhamdulillah. Betul, cerita orang Islam, kita ingat masa mati, setiap yang hidup akan mati. Tapi ceritalah juga, jangan mandikan ibu kita yang sudah mati itu dengan sabun yang haram. Ibu yang sudah meninggal dunia ini pun akhir kesudahannya dimandi dengan sabun yang haram. Masya Allah, Masya Allah. Umat Islam, apa yang sudah jadi iman, apakah kita ini? Begitu, ya, kita lihat insya-Allah. Ini saya dah sebutkan, kopi radik ini atau kopi ini, tak payah kopi radik lah, kopi apapun, kalau namanya Muslim, maka tidak ada rasa yang lebih enak di lidah kita daripada produksi orang Islam. Kalaupun didatangkan daripada luarkah, datang daripada apakah, tapi kami tak tengok luar, kami tak tengok apa yang dimasukkan itu. Yang kami nampak ialah siapa yang menghasilkan produk ini. Itulah dia perjuangan kami. Mahal, dia kata mahal. Pak, syurga ditempah bukannya dengan harga murah. Jangan hakis keikhlasan bapak berjuang dengan harga. Orang Islam macam mana nak hasilkan yang murah? Belinya sedikit. Saya di Malaysia ketika dulu untuk buat kopi ini, sering dikecam, Pak Haji, macam mana bisa lawan dengan kopi yang lain? Kopi kita mahal, macam mana? Saya kata, bagaimana nak beli yang murah? Kita beli 1 ton, mereka beli 100 ton. Kita kena bermula daripada hari ini. Baru semua. Jangan hakis keikhlasan kamu semua. Walaupun harta kamu keluar habis-habisan, kamu jadilah Khadijah. Walaupun semua hartanya habis, InsyaAllah dakwah akan berkembang. Bila kita sudah beli sekarang ni 30 ton, kita boleh letak harga yang paling rendah, yang tak bisa dicabar orang. Begitu dengan pasal gigi. Kita tak boleh bermula demand. Tadi kata harga murah dulu, mesti kita beli. Subhanallah, kita beli bahan bateri, bahan bakunya sedikit begitu, mereka beli 1 kontena, macam mana dapat harga murah? Kita buat pemahaman. Bantu tuan, bantu bapak ibu, bantu sampai dia bangun menjadi sebuah industri halal, harga yang paling bawah, paling dasar dibandingkan dengan yang lain. Kalau bapak tak bantu, tunggu dia, tunggu bapak ini turunlah belakang. Dia mati dahulu sebelum dia berkembang. Itu ekonomi sosial. Dan ini kita menanam pegagan. Pegagan ini kita tanam. Saya sebutkan ada 15 produk daripada pegagan. Pertama, membuat kosmetik pegagan. Ada toner, ada moisturizer, ada day cream, ada night cream, ada menggunakan foundation, ada dia punya menggunakan kosmetik halal daripada pedagang.
Satu. Kedua, boleh jadi minuman. Ketiga, boleh jadi sabun, boleh jadi shampoo, boleh jadi gel dan bentuk mandian daripada pelbagai. Ketiga, boleh jadi obat. Obat boleh jadi bermacam-macam obat. Keempat, boleh jadi buat minuman khusus untuk kecerdikan. Anak-anak satu rumah mesti ada seorang yang hafal Quran. Ada tak sini yang anaknya sudah hafal 30 juzuk? Ada tak? Sila berdiri, saya nak tengok. Ada? Ada ibu-ibu? Kalau berdiri, saya mau bagikan hadiah. Saya gembira kerana berjaya menghasilkan anak yang hafiz Al-Quran. Mana dia? Ada? 30 juzuk sudah habis. Baru juzuk ke 30, tak tahu, tak boleh. Juzuk jangan baru 1 juzuk. Ada Ni bu? 30 juzuk. Berapa juz? 5 juz ada. 5 juz. Ada yang 30 juzuk? Hafal Yang lebih Quran dari 5. ini, ni hafal Quran ini mesti dibantu dengan herba ni untuk mudah ingatan. Buktinya bila saya bagi kepada anak-anak saya, ya, Masya Allah, herba penawar Al-Wahidah, Nur Wahidah hafal Quran, adiknya Nur Syahadah hafal Quran, adiknya Nur Hidayah hafal Quran, adiknya Nazrah hafal Quran, adiknya bersusun-susun hafal Quran 30 juzuk. Mudah-mudah saja. Sebab apa? Sebab makanan yang betul. Badan kita kalau tak makan ini, kita jadi lemah. Tetapi begitu otak kita, bila tak makan lemah, tak boleh, tak kuat ingatan. Jadi Masya Allah, bagaimana cara nak menghafalnya? Hafal betul, cara hafal pun betul. Paling cepat bisa hafal, bisa menghafal bisa menghafal satu hari 1 juzuk. Paling cepat. Itu begini cara hafalnya. Dia ambil Quran, dia baca begini. Dia pejam mata. Dia baca, dia pejam mata 3 kali, pejam mata, semua sudah terrakam di dalam. Tutup Quran, baca. Ambil di mana? Baris keempat. 1, 2, 3, 4. Baris ketiga. 3. Itu dia rakam. Pegagan ini dia merakam fotokopi. Kalau kita hafal, kita lupa. Kalau tak lupa. Tapi kalau fotokopi, dia fotokopi dan letak kat otak. Malah ada satu orang itu, dia baca disemak oleh 22 orang guru sebuah Al-Quran daripada waktu subuh sampai tengah malam. Sebuah Al-Quran, tidak dibukanya Al-Quran, guru bisa buka jari. Dia kata okey, sekarang dibaca daripada 3 lembar di depan. Dia buka 3 lembar betul. Buka 3 lembar dari belakang. Buka. Dia buka di otak dia. Dia kedua orang guru tengok, tak ada satu yang salah. Dia apa? Dia fotokopi. Mana ada salah fotokopi? Macam ambil Quran dia baca lepas tu, tak salah. Tapi dia fotokopi ini, jangan kata mesin fotokopi kertas saja, berarti mesin fotokopi yang terkuat otak. Kemudian dijaga pendengaran. Bagi Imam Asy-Syafi'i, ketika nak belajar, dia tutup. Sebelum dia berjalan ke rumah gurunya, dia tutup telinga. Sebab apa Imam Syafi'i tutup telinga? Sebab apa yang dia dengar itu dia akan rakam. Orang baca boleh dengar, dia rakam. Bagaimana generasi ini lahir? Imam Bukhari, Imam Muslim. Bagaimana kita nak lahirkan? Dengan pemakanan, kaedah, dengan guru-guru yang soleh, pendidikan yang betul dan makanan yang betul. Itu yang saya dah sebutkan.
Ini masa gigi. Jadi Bapak Ibu sekalian, kalau orang kata satu orang sebiji bata, satu umat membina kota. Seorang satu saja angkat ni, ramai-ramai keluar di Yogyakarta. 212 angkat satu saja. Kopi Radik pasta gigi Pak Haji mengemis mereka, tolong Pak. Jangan begitu lagi. Tak berani mereka cabar Al-Quran lagi. Tak berani. Sekali cabar, jatuh sebuah pasaraya. Cabar yang kedua, pasaraya yang kedua jatuh. Kalau ekonomi itu dibangkitkan bersama iman wa man. Tapi kalau iman berasing dengan man, tak kisahlah. Sampai ada di kalangan orang-orang yang bukan Islam ini pergi kepada kiai-kiai bersetuju untuk besarkan bisnesnya di pesantren. Masya Allah. Di mana kita umat Islam ini berada? Di mana? Itu kita fikir-fikirkan. Soalnya, ini alhamdulillah kita membawa pesawat, catat pesawat bersama dengan Pak Dodi Herlino. Ya, alhamdulillah dalam program beriman ni. Program beriman dekat Malaysia membawa dan ke Malaysia, dan insya Allah tahun ini kita berangkat 300 orang jemaah untuk mengerjakan umrah. Ini gratis saja kita bagi hasil jualan kopi Radikku. Itu baru mula saja. Kalau sudah besar, Masya Allah, kita beli pesawat kita sendiri. Kita namakan pesawat Pak Haji. Setuju tak? Kita nama pesawat Pak Haji. Ada tak video kita ke Turki misalnya? Itu. Yang ni iklan. Ni bakal keluar di TV Indonesia. Kopi Pak Haji. Kopi Pak Haji 2 ya? Jam. Ini bukan kopi Pak Haji saya, bukan. Perwakilan haji-haji satu dunia. Itu di antaranya. Okey, itu saya sebutkan ekonomi dan dakwah. Jangan pisah. Jangan kata, Pak Haji ni dunia cerita nak menjual kopinya ni. Tujuan dia bagi kuliah ni nak jual dia punya kopi. Memang betul nak jual kopi. Memang nak suruh bapak semua beli kopi. Kerana ini jihad bapak-bapak kena lakukan. Semua wang bapak beli itu, mari kita bangunkan masjid. Saya niatkan pahala untuk bapak-bapak sekalian. Saya niatkan. Semua 2 hari yang lepas kita bisa menjual 172 juta. Dan program 2 hari saja di sana. Orang-orang kampung juga membeli, kadang-kadang 120 juta, 135 juta ni 100% kita bagi kita untuk pendirian masjid. Oh, itu mungkin tanahnya Pak Haji. Tidak. Tanah Pak Haji hanyalah cukup ruang tubuh badannya ketika dia bertemu dengan Allah di dalam kubur. Itulah tanahnya. Yang ada itu bukan, tidak milik siapa-siapa. Pergilah. Nanti selepas ini kita besarkan lagi pendidikan herba. Belajar cara bagaimana peracikan herba kita, mengurangi wang kita terkuras dengan harganya obat-obatan. Kita belajar lagi tentang tip nabawi, belajar lagi tentang bisnes. Bapa ada apa? Tadi saya lihat Mas Wahid, Ahid kita tadi, Mas Ahid ada dia punya jual ni baju, kaos. Mana dia kaos? Ni. Cumanya maaf, saya tidak ada. Saya bertanya dekat Mas, ada tak ini saya mau beli kesemuanya? Tidak ada. Ini saya baru tempah. Saya tempah hari ini sebanyak 250. Saya beri kepada Mas semula. T-shirt tu beri pada ahli jemaah. Besok datang bila dah selesai. Berikan kepada semua.
yang kita tambah tadi, yang kita beli tadi 250 lah, beri kepada bapak-bapak semua sebagai kenang-kenangan. Bangun di akhirat esok sudah sampai seruan untuk guna produk halal. Alhamdulillah. Ambil ke semua, nanti diedarkan di sini. Mereka tak datang, Yang kita hadir, beri. yang hadir dibikin absennya Ya. khusus. Cuma kita tulis sini Pak Haji. Pak Haji saja. Ingat saja Pak Haji. Ingat ini Pak Haji. Tulisan kat sini. Maksudnya sudilah mampir ke Turi, Sleman, Merapi. Jengok-jengok Pak Haji di situ. Datang daripada Malaysia, datang daripada Malaysia, tinggal di situ. Rumah pun tak ada, sama main bapak-bapak ibu sekalian. Kita tinggal situ, kuburan Pak Haji pun di situ besok. Pergilah tengok. Bukanlah nak mengganti Mbah Marijan, bukan nak ganti Mbah Marijan, tapi nak tunggu duduk situ, bukan nak tunggu dia punya Gunung Merapi itu meletus, bukan. Tapi nak buat ada sedikit sisa hidupnya. Alhamdulillah pernah sampai karyawan dalam berniaga ini sudah 4,000 orang karyawan. Apa lagi nak cari? Keraton hotel dekat sini sudah kita tidur, spa-nya pun sudah kita pergi. Apa lagi nak cari? Burj Al Arab dekat Dubai itu bapak tengok jatuh begini dia tengok. RM25,000 satu malam pun sudah duduk dah. Apa nak cari? Kita belum lagi masuk dalam kubur yang semua tubuh badan kita saja. Orang sering bertanya berapa umur Pak Haji sekarang? Umurnya hanyalah di antara nafas naik dan nafas turun saja. Berapa lama? Tidak tahulah. Mungkin terakhir dengan nafas naik sudah tak dapat dibebaskan lagi nafasnya naik. Atau nafas turun. Apa yang dikejar? Dikejar hanyalah redha Allah semata-mata. Ini tinggal kampung halaman, datang ke Merapi kerana satu tujuan. Merapi akan dijadi Merapi halal pak sedunia. InsyaAllah azam Pak Haji 4,000 tanah akan dibebaskan, didirikan pabrik halal terbesar umat Islam di dunia. Kalau orang tengok internet besok di mana halal produk halal di dunia terbesar, di Merapi. Termasuk Merapi sampai ke sinilah, sampai ke penjualan batik-batik sini. Masya Allah kita sudah menang. Maksudnya tidak ada orang lain berbisa batik dekat sini, tetapi yang lain kita masih kalah. Satu baru kita menang, yang lain semua dia kalah. Kenapa tak menang semua? Kenapa beras tidak kita yang menjadi pembeli terbesar beras dengan harga yang paling mahal yang tak sanggup dibeli oleh orang lain? Kenapa kita tak boleh beli salak ketika salak jatuh harga, orang mencari makan dengan salak yang harga yang murah? Kenapa dibiarkan orang lain? Kita punya keringat itu diperas habis-habisan sehingga kita menjadi seolah-olah peminta sedekah di kampung laman kita sendiri. Kenapa jadi sehina itu kita? Sebab apa? Sebab pengajian Islami tidak ada. Nanti insya-Allah bersama dengan Pak Haji ke program di sana, ada pelatihan demi pelatihan yang diadakan di sana untuk melahirkan industri di rumah. Bapak di rumah ni, bisa kata 1 rumah, 2 rumah, 3 rumah, 4 rumah ni kita buat sabun untuk seluruh Jakarta ni. Kita ajar buat sabun di rumah. Sabun itu beri sama kita edar kepada seluruh mereka. Yang ini rumah 1, 2, 3, 4 dibuat dia shampoo. Yang ini pula dibuat sebagai apa? 1, 2, 3 buat di rumah je. Tak perlu buka pabrik, tak perlu cari rupa, tak ada wang kita di situ. Tak perlu kita nak cari itu, tidak ada wang. Buat di rumah, namanya home industry. Kenapa tak dibangunkan? Tidak ada orang yang bagi modal, kita bagi modal. Tidak ada barang yang nak dibuat, kita bagi barang apa? Hasilkan saja untuk kita. Bukan untuk kita saja, tapi untuk seluruh dunia umat Islam di dunia. Besar tak? Sangat besar, terlalu besar. Masya Allah, permintaannya tak habis. Betul ya?
Ya, ini dia produk-produk yang dikeluarkan oleh Pak Haji. Seterusnya, yang kelima ni yang paling ekstrim, boycott produk Yahudi. Seterusnya, Bapak Ibu, anak-anak saudara Pak Haji semua yang sudah bekerja di Coca-Cola, dikerja di KFC, McDonald's, semua diarahkan berhenti. Jangan ada siapa menjadi pembantu mereka. Malu kita di depan Allah besok. Umat yang terbaik ini mencari makan di tempat yang membunuh saudara kita. Semua berhenti. Kalau berhenti mau buat apa? Coca-Cola kita ganti Radik Cola, KFC Radik Afir. Radik Afir. Begitu ini semua. Ini juga semua Starbucks kopi Pak Haji. Begitu. Pergantian kita kata tak boleh, di mana yang boleh? Apa yang boleh? Ganti semua produk-produk yang menyokong Israel. Terusnya. Dalam kitab orang Yahudi, umat lain selain orang Yahudi adalah binatang. Boleh bunuh, boleh tipu, boleh curi, boleh ambil, boleh peras, boleh buat apa saja. Malah dalam kitab Yahudi itu membunuh umat Islam itu dapat pahala. Bunuh 2 orang, pahala lagi tinggi. Bunuh 3 orang, masuk syurga yang paling tinggi. Tidak ada yang, ya, tidak ada kompromi. Maksudnya Syekh Ahmad Yasin, tuan-tuan dan puan-puan, ini orang kata apa, pulau pandan jauh ke tengah, gunung Daik bercabang 3, hancur badan di kandung tanah berkecai ini. Budi yang baik dikenang jua. Ahmad Yasin namanya paling ditakuti walaupun sudah berkecai di dalam tanah. Sebab apa? Mereka bangun dengan sebuah kesedaran yang tinggi. Kita nak pengajian jadi begitu. Masya Allah. Seterusnya, di zaman Israel, mereka melakukan apa saja yang mereka mahu. Bapa bagi wang kepada mereka, bagilah dekat Pak Haji. Kenapa beri wang pada mereka? Pak Haji paling kurang bagi balik kepada umat Islam. Tak sedihkah saudara-saudara kita ini? Baru-baru ini di Suria, musim dingin tak, negatif, bawah pada kosong, kulkas yang bagian atas tu nanti. Tolong kami mohonkan selimut saja. Kita nak hantar 1 selimut pun tak boleh. 1 selimut pun tak boleh, Pak. Kita tidak ada Khadijah Al-Khuwailid, kita tidak ada Abu Bakar, kita tidak ada Umar, kita tidak ada Abraham bin Auf, kita tidak ada Osman, kita tidak ada. Kita jadi apa? Kita jadi pengikut mereka, pengikut perniagaan orang Yahudi. Sepatutnya ketika tangan umat Islam merayu begini, Bapak daripada Yogyakarta hantar 10 kontena kami akan sampai pada hari itu. Selimut 100 kontena akan sampai daripada lereng Merapi Pak Haji. Misal gitu kan, dari Pak Haji 100 kontena kita atur daripada Jakarta itu sampai ke Tanjung Priok, 100 kontena untuk menghantar pada saudara-saudara kita. Begitu. Bisa atau tidak? Kita yang memfabrikkan selimut, lalu selimut kita beli dengan orang. Cuba kita buat sendiri selimut. Ada tak siapa sini yang bisa buat selimut? Saya mau membelinya 1 kontena. Ada? Selimut. Bukan ambil selimut jual, bukan. Yang pabrik membuat selimut, ada tak sini? Pabrik batik ada, alhamdulillah ada. Yang buat selimut, kita kena buat selimut tu penting. Walaupun tak bicara orang, tapi kalau musim hujan begini perlu selimut, musim dingin perlu selimut, anak-anak demam perlu selimut, orang tua demam pun dingin perlu selimut. Jadi begitu.
Kena buat sendiri selimut ni, jangan kita nak beli saja. Umat Islam sentiasa mendoakan untuk mereka, untuk saudara-saudara kita. Tetapi tangan yang berdoa itulah yang menghulurkan wang, membantu membunuh umat Islam. Tangan kanan saya beri wang infak untuk membantu saudara-saudara kita. Tangan kiri hancur, bunuh. Bagaimana? Ini kalau sudah dilakukan kuliah beratus tahun pun tak berubah kita. Pak Haji bawa satu dus pun tak habis. Bagaimana nak berjuang? Bawa satu dus, nanti bapak sebut begini, Pak Haji kalau datang pula bawa satu truk, berhenti di sini, kami akan buat. Begitu seterusnya. Dari kita untuk kita. Saya ini subhanallah, kilang kopi kita, bagi kita. Pada tahun yang lepas 2017 kita telah membawa seramai 3,200 orang daripada Indonesia. Tiket gratis, naik pesawat gratis, sampai tidur di hotel gratis, makan gratis selama 3-4 hari. Semua gratis, 3,200 orang. Nak mengajak supaya berikanlah sedikit perhatian tentang ekonomi. Balik daripada ini, penjualan kita telah meningkat kepada 10,6 miliar. Tahun ini kita sasar kepada 30 miliar. Sampai pada bulan Jun, bulan Disember mencecah biiznillah 60 miliar. Tahun 2019 kita kena tembus 9 triliun. Ini angka-angka ini untuk apa? Untuk Islam. Mari kita serahkan 9 triliun itu untuk Islam. Bapa dan ibu sekalian, saya dah sebutkan tadi, orang Islam kaya ramai, tapi orang Islam itu kenapa masih miskin? Orang Islam kaya ramai, bapa-bapa ada tanah-tanah, bantu kita. Bukan kita nak minta bapa bagi tanah kepada kita, bukan. Tanah jangan sampai jadi terbiar, berdosa hukumnya. Jangan sampai tidak ada orang yang bantu membeli, berdosa hukumnya. Setelah ada percobaan, saudara kita menghasilkan pasta gigi umat Islam, kita tidak memberi sokongan, mati bisa tersebut. Tapi kita bicara tentang fikih, kita bicara tentang tasawuf, kita bicara tentang mazmumah, mahmudah, kita bicara tentang taharah, kita cerita bagaimana mengerjakan haji, mendapat haji yang mabrur. Tetapi produk umat Islam kita angkat. Satu kecacatan yang akan berlaku. Bapak Ibu sekalian, ini penanaman pegagan, ditanam pegagan. Sudah hampir 14 tahun kita menanam pegagan. Pegagan bisa jadi begini dia, seperti kapet. Pegagan bisa jadi macam ni. Kenapa? Sebab pengguna kita banyak, ramai. Di Malaysia kita pernah mencapai 20 juta 75 miliar satu bulan kita punya sale. Di Malaysia baru 25 juta penduduk. Kalau di Malaysia berartinya 250. Kita kalikan dengan 10, jadi 750 miliar seharusnya penjualan di Indonesia satu bulan. Kalau satu tahun tak tembus 9 triliun. InsyaAllah. Ada tak siapa-siapa yang bersetuju untuk membantu Pak Haji? Angkat tangan. Bukan nak bantu wang, tidak, bantu bagi produk ni je. Angkat tangan. Ada yang bantu? Ini sudah bicara 1 jam. 1 jam. Mana dia? Mana orang yang nak membantu produk halal ini? Angkat tangan. Saya nak doakan bagi yang angkat tangan ni, Allah bagikan hatinya yang teguh supaya terus membantu perjuangan Islam di mana saja dia berada. Ibu-ibu tak ada angkat tangan? Ada cuma ni tidak nampak. Okey, teruskan. Jadi hari ini kita jadi tangan yang di bawah, besok kita jadi tangan yang di atas. Hari ini umat Islam jadi tangan yang di bawah, tetapi nanti kita akan jadi tangan di atas.
bagaimana kita nak jadi orang yang berjaya mencapai kejayaan ini. Tuan Muhammad Ali menjadi peninju yang terhebat, perlu ada coach, kena ada pengurus. Jangan bisa sini-sini, kalau bisa sini tak pandai, nanti jatuh lubangnya, mati sebelum sampai. Jadi kena ada coach, kena belajar. Belajar bagaimana kita untuk membangkitkan bisnes. Belajar bagaimana kita untuk sampai ke puncak kejayaannya, insya-Allah. Jadi insya-Allah mari kita tengok beberapa video tentang HPA. Beli sudah dianggap di rumah, ya, membeli sudah dianggap infak. Jadi bukan kedatangan kita nak minta bapak berikan infak, tak payah, beli saja. 100% saya berikan kepada masjid untuk infak amal kebaikan bapak ibu. Selagi masjid itu didirikan orang solatnya, insya Allah pahalanya berpanjang.